Je reste encore 5 minutes. Si personne s'arrête, je rentre. Je vais pas ailleurs. J'ai fait au moins 50 bornes la dernière fois, pour rien. Elle passe, pas une ne ralentit. C'est pas les vacances pourtant. Ils sont pas coincés dans leur petite famille. Je vais aller pisser, ça me dégourdira les jambes. Et puis, ça en décidera peut-être un à s'arrêter. Rien. Il fait un peu frais, mais bon, j'en ai rencontré sous la pluie, la neige, qu'il gèle ou que le soleil plombe. Non, ce n'est pas ça. Même les flics n'ont pas cet effet-là. Ils passent une fois dans un sens, une fois dans l'autre, et le type rapplique vite, comme si de rien n'était. Un petit contrôle d'identité, tiens, ça m'occuperait. De jeunes flics qui s'ennuient. Un qui s'approche avec cet air macho qu'ils ont dans la façon de se déplacer lentement, bien repassé de partout. Il se penche à la portière, avec un air de reproche, pour me demander les papiers du véhicule. Son collègue me mate, avec un petit sourire. Rien. Toujours personne. C'est peut-être la position des planètes. Ou alors un test. Patience, quelqu'un va venir. Un moteur va s'arrêter, une portière va claquer. Je vais voir apparaître une silhouette au milieu des arbres. Un bel animal à la démarche sûre. Je vais le voir de plus en plus distinctement. Il m'envoie un signe discret de la tête pour que je le suive dans les buissons. Je le suis, mon cœur s'emballe. Il se plante sur ses jambes sans fin, comme il est fier. Il attend que je m'approche, puis déboucle sa ceinture et me fixe droit dans les yeux. J'ai le feu vert pour aller chercher dans l'étoffe soyeuse. Je fais durer l'instant où ma main sort de son enveloppe, son sexe, large et chaud. Il est encore tendre. Mon regard le dévore et le désir humecte ma bouche. Je sens la chaleur de sa main sur ma nuque. Il appuie tant que je résiste. Il plaque mon visage sur son ventre. Je le pousse à éclaircir son vœu. Il place alors sa paume sur ma joue et introduit son pouce entre mes lèvres. Je goûte le sel de sa peau. Mes doigts remontent le long de ses jambes, effleurent ses cuisses brunes et velues pour finir dans la douceur de son torse. Quelle beauté! Quelle perfection me surplombe. Une idole plantée là entre ciel et terre. Je la prie de me donner la vie. Je vois son sourire au milieu de l'azur lorsqu'il m'introduit son sexe dans la bouche. Une douceur généreuse s'empare de moi. Je suis dans les bras d'un dieu. Je fais partie de lui. Son sang se jette en moi. Il m'emplit. Il chasse le vide, la solitude. L'absence. Il est l'homme, l'amant, la vie, celle qui nous traverse comme un flot, une onde qui nous porte un temps et nous laisse à nos désirs d'éternité. Il est ma gloire. Lorsqu'aux portes de la petite mort, il se met à chanter. Quel con. C'est foutu maintenant. J'ai plus qu'à rentrer. C'est vraiment nul de faire autant de bornes pour ça. Puis ce mec, je n'avais qu'à le rappeler. Pourquoi je l'ai pas rappelé? C'est trop tard maintenant. J'aurais l'air de quoi? Allô? Salut, tu te souviens? Je suis le mec qui t'a taillé une pipe d'enfer il y a un an dans les bois de... Je peux pas faire ça. Je devrais peut-être, mais... Non. Je le recroiserai et là, on reprendra tout à zéro. Si ce n'est pas lui, ce sera un autre. Parce que reprendre tout à zéro, on verra bien. De toute façon, je n'ai plus envie de rien. J'ai étouffé mon désir.
Je l'ai étranglé là, juste entre mes cuisses, tout seul au milieu du bois. Qu'il me laisse tranquille, que j'arrête de chercher, que je rentre, en attendant que ça revienne, que ce soit insupportable.